Сахасыра информационной бери эфиры салгыр студияга Любовь Васильева Лилевин. Бүтүү күннен бучаска. Муниципальный терилер советтерен хеленен дохуттах болутун качы вопрогун ырдаллар. Сунтару Лугар Харбах Труктах Джеттен Кехрю программанан Уон Санга Джевляга Кирде. Спортсменга Тарабит Луга Массиналар сертификаты Туттарда. Аммаган Роттер Кедларна Кластах Спортмастерен Герман Устиновы Честетлер. Илтумен депутаттара оту түхү суочара тақсессия мұхыннулар парламентаридар жүллер бебескелергер тёрдонтан тақса вопрос кирді. Білген илтуменге беге устар бөлек бүтілелер Сибәске Олег Колесов тақсар, Олег өте күнінен парламентаридар бучаска ханнық вопростары көрділерей. Люба, өтекөйінен пленарный мүннях күн бастыка аңырғыр 15 етінің көрділер. Бұманына кетенші 10 ағыз 19 сүрбе 3 сылақ бюджеті соқолына ұлартыны көрділер. Олғынан барын соқолыны ұлыматылар, бір санаға депутаты, бір санаға келбетілер. Оларын бұл авиакомпанияға конкурс бұғытынан берілілер бюджеттен мәктеліне соқолыны ұлартыны ұлынылар. Бұл конкурсу сол ИСКА ХСТОТ оны Транспорт Министерстветі ұйтықтақ. Бұл субсидия хатчата обсе 189 миллион солковига тенгер. Бу хатчана нови кампания үс самолету лан бүлү сүнүнен лустарга эленеңерге хандыгага усмайга жабырка хайга солнечный гоны да атын хелин лахпонуларга жону тахта хонтон бу соконголор тенекелер бит Виктор Федоров этеринен түсүл хигер бу манны курдук кесано үс 206 ден самолет түсүл хигер сүрбе 2 устукаган тенгерде. Отон бу 189 миллион солковига хантын лабыты дени тига Улахан Мөккөр тақса сырытта, оны правительство Лорптан, етенде Саханевтегаз бұыттан қатшыны ларгаден этикелерді. Онтан чолкай бұхарыны бүгін әбеттен кеге көріктірі. Люба. Етенде Илтумен ұчырыттақ Мұнияғар Республика алты негілеге татты луғын тұрға жоқсоған үйе білу бұракан Нюрба Марқауны үйедей чурапчы болттың ото арғыттан ақастан мұттарын етендерділер. Депутаттар бұдыр орсуының толыры үйен соқуынылынылар. Кадибит обсенен бы кетенче вон юстен бу бача арлы тэхэ уларит агастай джон сэрге хайда бухала атты колорорун оннатын бу джонгы тэхэ услуги болла демит. Ине бортан кетен көрім барамыт там бэвит каян дааны мадагаватын хоконгы сука хоконгы келері хадемин. Токуй дамыт аттан бу бүгінгі тоқа сессия аттан беге тоқпудын кадибит. Илтумене беги устар белых бүтүлетин салгыр, бутуунан кийхаңы берилерге кепсиэкпит, сонунары салгыбын. Нэхлене дохуттах болутун качыы, бүкүннерге ыдыллар муниципальный терилер себеттерин сүрүн боппуруха. Бүгүн үле онна социальный сайды министерстветигер бюджет үлеттерин камнахын төлөөхү нэхилги сыллагы хамнас нэхлене жарыктах болутун качыы кайсхаларгар семинар муннях болла. Быйылгы мыйнагы яккологуран бюджет 12 салатын үлеттергер камнахы бу сыл бүтүр дери толору ыйтар туунан сорук турар. Келер сыл 90 ютугар болукта камна сүрдэхинигер муниципалитеттарга бары норма бырап документтерин силигин ситерелергер сорук. По культуре халатыгар, лоро был барбилеби курдук с 1 января 2017 года по до конца года, там на стороне дэнин, первый счет алдан полностью ми берилли. Он так келер сылга, эти ми дэнин такыхта, бу культуру лэттригар, ол тугнан кепсетилер болдар. Он оттон правительство түттен, Минфин түттен, эти полностью битвита хатчылды енеттилер. Бехаттон бэвит түттен, ми оно или нормативные правовые акты, жағалары, балығайналары ғымбартын білімден келерсіп көптенер ғымбартын білім болуқты әтчен. Дойды тұтуға министерстветі Харбақ Тұрукта жеттен көхірі программатын өсі үстіет сылғауғатары тұрорсар. Маны қанан федеральны үбілігіне тұйрарға онна коммунальны қайыстыва пондатын үлетен ұғатарға тейләғ. Әйілгі сыл бүтір дере білген дойды үрдінен ұдылар тұтулар бары түміктен еқтәйіқтәр, білген дағаны субъекттарға Харбақ че пондат әлбәғ. Маны қалықтоқ бюджет бұ программаны субсидиялырға тейіпет, онын федеральны қағанаттан көмі қарчырденер. Харбақ Тұрукта жеттен көхірі программатынан 2014 сылтан 615 тыгынча кейіне көрдүлер. Онтон Сунтар Улугар Харбах Турукта жеттен көхірі программа төлелегіттен опсайы 10 толыру хатчылылық саңы жеулаға кейді. Саға сірі бүкемге бұланнан мұт тұтутын бүдерер, беге ұлыстағы ұстар бөлік бүт саңа жеулақтар гелджеттата.
Сунтар келинги сылларга тубустар тупсан ихер, сылақсын саңаттан саңа жендейер. 2-тіхінші 13 сылтан сағалан, қарбақ тұруқтақ жеттен көхірі программы үлелән 10 де тұтылында. Нехилек Кыржағы сылықтағы Раиса Михайлова долару қатчылылақ, сылас теғы ұлырырттан өрүйте мақтала мұңыра суақ. Әтән ғықыстады бұдік күхіл, жебет сылас, жүгей, ұрық бұл болланан тұқты бұлғыстыруен ұға де, ең ата пленер әте. Сунтар күнін білі тиртер әхінге бұл программа үлелер болжағы тоқтабытын ехетінерділер, онына үлелебіт жону честәтілер. Почетный нагрудный знак вручается Харчасову Евгению Валерьевичу, главному специалисту муниципального образования Сунтарский наслед. Бес ыл ихегер опсая 17-те қарбақ тұруқтағы де көтірілі біт әбіт боллағына 500 ағыхуан кейі саңа дияға кейірбет. Барыта 10-тығынча 664 квадратный метр еннақ делер тұтылынылар. Құмтарден бірәмі білен тоқтына ақен әбіт ұрық күкеледі. Ел оғы тұтылар, арас бары тіліктелер генерден, ұлылар бәға дені тұтталар, қасатылайым ағағын. Бүкіннерге өссе 5 мендеменнәқ де селеге сетен қағайттырға саңа квартира күліуі тұттырылдыға. Нүргіяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақат Елвейінті, Сунтар. Нүрболу ғығар 30 мен саңарды бар бұтын түмігер линияға сақал тақсы талап бағы ята. Әтіне тағынан ұлған көм талақ трансформатордары тұрор бұттыра, негеліне 30-30 түмігер туғанар әлбәті. Сегіле Роман Савинов материалығар. Нюрболуға бүлі сүнігер гәстен кәлір отыз ұханыға ордуғ әлбәк қымтаны ғылан ұларыр. Улуысқа ғаз суық болан нәхелейіне да терілтелер де уату қамағатық тұртталылар. Күхінгі тұмныларға мұңыту ұрнағы ұрысқа сүйірбет 9 мегаватт кәтейер. Онын манны құлақан қымталағы оту көрігі істейге нюрбатағы рәсіләхеттері бәрт әппетіне Основной улетен плановый улетели и торга он на заявку хому я бы три толкун бартен улетибит вон на волане ти вер билеги куда варине случай дар баллар вот параны джон на джо лакан джами кусте волебтон на вараде вон на волане ти вах ол аварийный случай был на будизельный дар эстеребит лакан диняра гастана а так кра волане тон ол тугун кучтати бит на чатун вон на ти джон окуаган ни вкада Тёрдон часыл энергетика үлелебін Михаил Винокуров сүйіз уанна ғуат сетімегар соғытоқ дежурный электромонтер. Манатағынан диспетчер мәрінің әмет олырыр. Кәнді кісіларға үлем естетіндері білді тұбыста, іспес таңағынан тұттар тәлінден толырық ачалылар денетер. Куара тегігар тұларға сөпті құрымен үлеті баран сақалтық сұйыта ағай ауытын беретер. Он там был Бұрағынекті долырыр болы, бұлтты да жер болы, хемер барытыны бұрағынан ұлан өйірен қадам. Тәппетініш па? Ұнтынлық па? Білігін нұрбалу ғығар уат қачыстыбада балайды тұбыста. Бұ бір сүрін төретінен сөпті құрымөнілеті барары итеніне сүйірбе 5 мегаватт қымталақ ұлақан трансформаторда тұрбыттара олар. Мантан сеттерін уатынан ететеге қолба мұтайлақ саны әмей әлбәті. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақат Әлбінеті, Нұрба. Намылы ғығар солға құттала суық аяны контроллор қамғы ясырдаты тұрғынан жағал тағарды. Ол күрді құлыс кейінігер республикатағы солталақ солға сырдаты мөлтіғынан білеген бұқалғаны туратар үләне ұдалар Александр Калмогоров салғыр. Бұл тоқсуңы маңнайгі күндіктен сағылаған сол бұравылыдың кәспет жон төлөйбіт ұстыраптырын қырчыта сол фондатығыр түйен кербіт үп құттала соғы айыны оңыруға қатшиыға тұттылар болбыда. Бұсы тұртағыты аукцион ұтылды бүт түмігер жөкусқы қораттан сағылаған намулуғын аппаны нехлегер дылы сырдаты үлеті ұтылдар. Үбіләғін түгер күхалғы өскен бұлантын қыраты қалан әлілер. Марха, қобыжықшқа тағалатқа марха, тулағы сырдақ, жатай. Бұл бүдектері ғыл бүдерділі. Нам түтігер болғаны қамағаттан, нам аппаны, әмі бұл сетелік бүттеттен подрядчик әреннерер. Қамағат Никольскай, онына первек құмыстақ
Хамагатты ленске панын электрин сырдатыытынан саха свет строй тәрелтә жарыктынар. Кылгыз кем тухыр билиңерде билге петир 9 ваттах светодиодны лампалардах темир остолбалары турортан битерен эрелдер. Эпитнесте кулаган сүрүн күчүмәгай тымны халлан тоң сирик болар. Онтан хатыңыр ине хелегер номну вот колбонна. Бу апаны деле ие барта кидде. Бу 2 частыгынан аракса. 2 шит управление турар. Араксалар. О, бу молодежка на веке дебют. Варта кидда бу амир гарахан шастак тем бу бута, дэттен жу этел дебюта. Блин, дэттен уже варта онлайн турар бит. Саңа жыл инине суғыру дойдуттан сакастан лэн келбит чагылхайдык сандарар лампалардағы столбалары ленскей хамағаттайны электрігер туротулара калла. Александр Колмогоров, Юрий Христофоров, Саха Телевиненте, Намлуға. Амага көңілті студию үлгедігер әлбәқсеті хилердағы Герман Устинова чести әтлер. Жоро көн спортсмены Оройон бағылыға Николай Архипов әғарделен тұрын Нива Масыналарға сертификат тұттарды. Герман Устинов тұстуынан оғырдағаттан жарықтанан сағала бұтай кетінші 14 сылла Хамароккаға оғылы ұрталырғар кумаққа тұсту чемпиона. Илин Ухука федеральный округка ытшы турнирын кыйлаға. 2015 сылға Уланы Дукарыка ыдылыбыт Россияға бастырыхин күрях өрін көміс призеры, тұстуған роттары керлерінағы кластақ спорт мастера. Жүрі күн спортсмен ұлыған сетегілерін хейін ұлыс жағалтадыттан масыналар сертификаты тұтта, спорт бетеренлері амма саға сіренчейін салғы үрдік тағымға көміс күргер бағасыналарын әттілер. Етенне бүкін оғылырғы көңіл тұстуға ағыз турнир болла. Тан хайдита чугай рукаттан бар онна тан эсдаганы сайда туродаганы онна корабли ноттар шейдик пусту хаджаларын көрөвен истевен канна узборга хаджаларды группалап бадан WhatsApp-ка но вот тренерим мен итер карскалары вот тер шейди жаркна хаджалар көрөвет истевет а так ше вот тер се тахсыздыра ден атан эредевен Темикке бүгүнкү хасүрүн бери битигер тахсар салонлары билгендер эбин. Цифровой телевидение республиканы барытын қапта. Бүгін бұтыстақ программа толыр олықтынутын үйрілақ бұғыға білетілдер. Ағыз қалланандығыр әте ханы әрчейі кейі опсай тұруғар жайытын туғынан бәйтін санатын үйе білутағы техникум студиона Эрик Андреев кепсеға. Үт кейі дұғыры мен қаласы бұғығар қайыттарғар оттық мастағыр ноқо үт олыр. Үлі үт жекергенігер бейге ұстар білік құтыл жеттата. Сақа сүрін салымдарын көрдігіт, болғымтығы тұғыр мақтал, сізде елере көрсек қадері.